Sialens y Sgwad. Bownsio'r bêl unwaith ydy'r nod, I daro'r teiars lawr neu anelu trwy eu canol, ac ennill y pwyntiau. Sut wneith y seiclwyr Maindy Flywes gyda'r bêl fasged? Does dim byd yn seiclo sy'n ei helpu ni efo hwn, ond brwdfryder. Yn gyntaf mae Megan. Mae hi'n hoff o crasio, ond gobeithio bod hi ddim yn crasio'r sialens yma. Yay! Ima sy'n nesaf, mae hi'n cystadleuol iawn, dwi'n hyderus. Dan sy'n nesaf, mae wir yn ddiog, ond rwan yw'r amser I ymdrechu. 100! Yay! Iwan sy'n nesaf, fwy yw'r Geraint Thomas nesaf y clwb. Ted sy'n nesaf, gobeithio bod look y yellow jersey mynd I helpu efo'r sialens. Talan sy'n nesaf, seiclwr gorau'r clwb. No pressure. Seiclwr gorau, ond ddim taflwr gorau. Osian sy'n nesaf, defnyddio lot o pŵer. Da ni'n rhedeg allan o pobl. Andre sy'n nesaf. Un person ar ôl. Come on, Finn! 110 pwynt I Maindy Flywes, nawr tro fi. No! Dim pwyntiau fi, sgôr terfynol yw 110 o bwyntiau. Yay!